Zuov laanh jiez gorn loh. Zuov laanh deix jiez gorn aqv. Muangx aqv. Ok oc. Yietc zungv mienh muoz-doic duqv buatc ninh mbuo mv deix, ninh mbuo hnyouv, zoux daaih bun jiex norm siang-hnyangx daaih naaic zingh. Liuz nor yie ziouc gorngv zien-zien nyei, mbuo baaix hnyangx nyei jauv, naaiv yaac gorngv daaih mv norm dongh daaih ba'ziex, mv baac se gorngv deix leiz hnangv. Mbuo mangc oc. Yietc baaix ziouc ninh njuangc bing orv zongv bungx zaangc tin-dorngh. Nyic baaix ziouc ninh tien wuonh deic kaav tuix cuotv jaaix bungx tin-dingh. Da'faam baaix cuotv ziouc ninh tin-zai deic naanc sinx cuotv jangv coux liouh haengh. Da'beiv baaix cuotv ziouc ninh beiv gueix huox bing deic njiec huox yuonh tuix njiec koiv ndiev lorh muonh. Da'hmz baaix cuotv ziouc ninh jien-bouh mbi mbienc sic bei waac-huv torngx hiou. Da'luoqc baaix cuotv ziouc ninh porng muonh baeqc kuv qaqv ei qaqv buoqc yuonc bungx jangv dongc youh haengh. Da'cietv baaix cuotv ziouc ninh yietc zuangx yuh bun nzauh hlang douv yieqv sinx cuotv nyunc lorqc baih tin. Da'betv baaix cuotv ziouc ninh sen mbaang deic liemc daaih buang ih zaaix sinx jiex dongh ging koiv ngaanc jangv dongc tanh dauh. Da'juov baaix cuotv ziouc ninh 12 fingx yuh bun cai-doix horpc jaa naamh nyouz jien-bei zih sic nzauh hlang jorng-fiem orv douv. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh maiv leiz nyienh ding maiv wangc ziepc naanc dorh duon nzauh siou torngx koiv jangv koiv suiv taan. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh ciepv zau betv naanc daaih kei piuv kaav hiou nqoi torngx nzaanx. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh tin kaav tin baac deic baaic tin hlang deic kungx zornc jiem mv duqv zornc nyaanh mv ziouc tuix cuotv yietc ninh bui gueix hiuang sic sinx nzaanx hei sic zen daaih hiou nqoi oc. Mv nzunc bun mbuo jiex sienh siang-hnyangx mbuo loz-hnyangx jiex liuz mbuo naaiv, mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx. Hello, hello. Yiem cuotv dien, dien. Yie Leiz Yie Wuonh oc, ih hnoi yie gorngv taux mbuo loz-hnyangx nyei se daaih baaix cuotv mi'aqv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo 12 fingx Iu-Fun, gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, loz-hnyangx se daaih maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv, maaih ziex diuc hoic. Mbuo oix zuqc la'kuqv gorngv wuov, mv duqv jangx aqv oc. Loz-hnyangx jiex mbuo oix zuqc bun gan loz-hnyangx mingh liuz, ndapv bieqc siang-hnyangx naaic goiv ziouc yienc sien. Mbuo hnyouv naaic mbuo oix zuqc zorqv daaih zoux gorngv bun ninh dauh dauh gorngv wuov, oix zuqc hnamv siang nyei jauv, mv bun maaih haaix nyungc dauh dauh oix zuqc hnangv mbuo gorngv nor oix zuqc ngaengc bieiv, oix zuqc เข้มแข็ง wuov oc. Bieqc siang-hnyangx liuz dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Se gorngv deix hnangv naaiv liuz nzunc naaiv, baaix bieqc oc, mbuo baaix wuov gorngv wuov longx nyei jauv, mbuo maaih fing maaih sokv maaih gorngv wuov haaix diuc baaix jiem baaix nyaanh, baaix zinh zoih se yiem naaiv mingh muangx duqv. Ziouc ninh aac, jiex liuz sienx ninh nyei taux lorz, yietc zuangx Iu-Fun ganh ei baaix sienh oc, ninh nor yietc baaix yungh waac dorh fuc nyei gueiv oc, nyic baaix naaiv zunc loz jaa naamh nyouz mienh jaa oc, dorngx oc. Faam baaix tin jien naaiv zeiz koiv ging nyei ziux oc, njang loz fingx guei songv aac, yaac nzoih yaac daaih oc, nziex oc. Feix baaix naaic, weic ninh dongh aac, hengx waac hengx jiex nyei joux, caih loz jongc naamh nyouz, weic yaac baengc loh nor. Mv baaix aac, Iu-Fun aac, nzoih dongh nyei ei oc, Iu-Fun horpc ei oc, weic yaac dongh oc, fiem oc. Luoqc baaix naaic, tin-jien naaic, ceix fuqv nyei buonc oc, jiem loz nyaanh zoih baeqc oc, mienh jaax oc, dorngx oc. Cietv baaix naaic, cietv fingx aac, njang mengh nyei gingx oc, ziux njiec nyei laangh loz maanc, ndongc suiv oc, njang oc. Betv baaix betv zaaiv naaic, dunh yunh nyei zingx oc, Iu-Fun gorx-gorx weic daaih congx oc, mengh oc. Juov baaix juov ndongc aac, dangc saeng nyei siouc, fuqv-guei siouc loz nyuonh, hnangv suiv oc, dangc oc. 10 baaix zinh zoih aac, yaac nzuonx nyei ziouc, jiem loz nyaanh zoih buov mienh longc oc, faang oc. 11 baaix naamh mienh aac, cuotv daaih aac, njang-youh nyei fangx oc, nyouv loz nyienh cuotv loz daaih aac, dorh dorh weic hnangv doqc kuaax. 12 baaix weic tin zaangc aac, yiem jien nyei koiv gingx nyei ziux oc, deix njiec yaangh loz jienv fiem jangv oc, nziex. Norm hnyangx naaiv se nyunc hlaax nor, ninh gorngv naaiv aengx maaih 13 baaix nor, mbuo baaix jiex siang-hnyangx naaiv. 13 aac, baaix naaic sienx ninh naaic dorh heng nyei wangc oc, iu loz fun yietc zuangx oc, kuv baengc loh orn oc. Jiex liuz sienx ninh naaic njang-liouh nyei laangz oc, ndongc loh i nyunc ziux oc, mengh nyunc oc, ziux zeiv oc, fun oc, fuqv-guei ziex nyanc aac, dorh fuqv nyei guei oc, zong loh horngc ziex loh nyanc aac, zinh nyanc aac oc, faang oc. Se baaix nor mbuo yietc zungv gorngv wuov mbuo duqv fuqv duqv loqc duqv bieqc sienh ninh mbuo gengh goiv jouc yienc sienh aqv oc. Ih hnoi naaiv mbuo gorngv mbuox mbuo mienh camv, mbuo jiex siang-hnyangx haaix hnyangx yaac bingc mbuo zuqc zorng jienv mienh oc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx oc, gorngv mbuo mv zorng mienh naaic, dangh ndau Janx mienh ndau laangz dih norm deic-bung buatc naaic, beiv duqv haaix dauh nyei siang-hnyangx, hiuv mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx mbuo zuqc zorng jienv mienh daaih. Buang gitv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, wuov dauh dauh duqv baengh orn yiem njiec haaix norm deic-bung binc oc. Mbuo naaiv ndapv bieqc siang-hnyangx aqv, daaih haaix ndau lomc zaangc mbuo ndiangx miev haaix nyungc ninh cuotv siang nzengc, mbuo mienh baac duqv wuov oix zuqc lomh nzoih oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei. Mbuo maaih hnyouv nzauh se daaih gan loz-hnyangx mingh, siang-hnyangx mbuo oix zuqc zoux njien-youh aqv. Dauh dauh duqv baengh orn oc. Laengz zingh camv oc. Ih zanc mbuo duqv se mangc taux ninh mbuo cuotv daaih zaix liangx bun mbuo mangc deix. m'jangc sieqv aengx caux ninh mbuo i dauh Guei Linh caux naaiv I Wuonh oc, ninh mbuo i dauh cuotv daaih duqv zoux taux mbuo Iu-Mienh jiex ninh jiex fuix nyei jauv. Da'hnangv ninh mbuo i dauh mienh gorngv nyanc mv jiex lunx, naaiv hnamv mv jiex gox. Ih hnoi ninh mbuo i dauh se weic mbuo nyei zong baan mienh taux naaiv daaih tengx jienv mbuo mbenc norm yinh wuic, jiex norm yinh wuic. Ndau wuov loz-hnyangx ziouc ninh ziouc fuix maaih haaix nyungc ninh mbuo mv deix yietc zungv mienh div mbuo yietc zuangx mienh baaix mv deix wuon baaix deix baengc cuotv liuz, aengx div jienv yietc zuangx mienh baaix fuqv-loqc, baaix haaix guang nzuonx daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh caux naaiv ziex fingx gorngv taux deix yiem naaiv deic-bung lungh ndiev domh nzoih baengh orn taux daauh taux mueiz oc. Bieqc mbuo nyei sien fuix daaih bun naaiv sien fing, sien sokv daaih goux nzie mbuo yietc zuangx m'jangc sieqv gox lunx maaih haaix guang taux daauh taux mueiz bun mbuo yietc zungv dauh dauh aengx wangc taux daauh taux mueiz saeng-eix maaiz maaic jauv bun hingh oc. A'loh mienh muoz aac, ndau wuov meih mbuo yietc zungv ndau wuov district leader wuov oc, mbuo yietc zungv laangz ziouv daaih faaux mv jiex daaih caux ninh mbuo mv deix siec lunx dorn lunx aamx faaux oc. Ninh mbuo gorngv caux mbuo aamx faaux nor, ninh tov meih zungv faaux oc. District 1, 3, 5, 7, 8, 9, 11, Elder Council. Yietc zungv jiex daaih caux ninh mbuo aamx faaux maaih jienv heuc camv zuqc nor, yie jangx mv duqv mbuox. Mbuo, yie gorngv mbuo district hnangv oc, mbuo ganh cuotv daaih souv jienv oc. Gu daaih loh, Jiem Hinv aac, gu daaih. Saav Cingx aac, Zoih Ciang. Baengh orn ziangh hnyangx bun taux mbuo zungv oc, mbuo doic longx hnyouv duqv buangh mbuo. Mbuo muangx mv siang-hnyouv, mbuo wuov nyei siang-hnyangx duqv oc, mbuo aengx bun taux mbuo deix wuov dorh duqv zueiz haaix daaih mbuo longc taux mbuo oc. Sienx Lingh nyei hnoi mbuo lomh nzoih daaih naaiv mbuo sienx Lingh fingx Iu-Mienh mienh nyei gapv jienv jiex yaac mienh muangx baengh orn. Loz fai fai hoqc bun guai zanc Iu-Mienh gorn, siang-hnyangx hnoi mbuo duqv baengh orn, sienx dorn dauh dauh mbuo. Njien-youh nyei hnoi mbuo lomh nzoih duqv daaih mbuo Iu-Mienh sieqv gorngv daaih zanc mienh, maaih yuoqc fei guaax zoux nzangc yiem guai. Iu-Mienh sieqv zueiz jauv zanc Iu-Mienh naaiv, zuov ih hnoi longx hnyouv camv haic, yietc zungv duqv daaih yiem naaiv jiex nyaanh. O, sieqv yangh lingh weic gauh, yietc zungv mienh sieqv dauh gauh, zuqc yaac gauh cuotv suangx haic niaa. Gengh aengx dingc dauh, aengx dingc taux sienx diex sienx maa, mangc meih mbuo yungz duqv guaax, dorh daaih houc jaax yiem naaiv hnoi. Sienx Lingh nyei hnoi mbuo lomh nzoih bun maaih zinh nyaanh, duqv mbuo baan bun guai jiex nyaanh, oc, mbuo baan bun sopv nzie. Zeiz maanc torngv ndoih hnoi. 12 hnoi mbuo lomh nzoih gu'nyuoz ziangh, bun mbuo faanv gu'nyuoz jiex, bun mbuo faanv zoux gu'nyuoz. Se maaih dorngx doix, Iu-Mienh doix, yaac gengh maengc ndiev, sienx mingh hnoi, bun zoux ziux, Iu-dorn Iu-sieqv, Iu-Mienh baengh orn. Tov norm ziangh hnyangx bun taux naaiv mienh muoz-doic yietc zungv lomh nzoih, hnangv zanc Tin-Hungh gorngv taux naaiv oc, laengz zingh camv. Ok, yietc zungv muangx oc. Mangc mangc Iu-Mienh sieqv dorn nzueic gaux, houh saeng ziex dauh ziangh daaih maiv fangx, cuotv daaih baix hnyangx zoux duqv gengh gauh. Ninh mbuo ziex dauh gengh se ziangh horngh, taux mbuo siang-hnyangx mienh gengh dongh hnyouv, gapv jienv mbiouh mbiouh yiem naaiv cangx hei, dongh lunx wuov deix faaux daaih baaux nzung, yiem nziex norm mungv yaac buatc taux nzorng. Jiex liuz siang-hnyangx bun mbuo njien-youh, yietc zungv gorx-youz baengh orn kuh yiem, zornc nyaanh zornc jiem zoux nyungc yaac ziouc, yietc zungv naaiv hnyouv douz sou yaac guai. Loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux, daaih liuz nzuonx biauv bun nzuonx taux hnyangx, zuov taux dieh hnyangx mbuo aengx maaih buangh, haaix dauh fih hnangv daaih dauh baengh orn. Jiex liuz siang-hnyangx bun mbuo njien-youh, yietc zungv gorx-youz baengh orn kuh yiem, zornc nyaanh zornc jiem zoux nyungc yaac ziouc, yietc zungv naaiv hnyouv douz sou yaac guai. Loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux, daaih liuz nzuonx biauv bun nzuonx taux hnyangx, zuov taux dieh hnyangx mbuo aengx maaih buangh, haaix dauh fih hnangv daaih dauh baengh orn. Tov nor eix oc, laengz zingh camv. Naaiv se zeiz yietv nzunc ninh mbuo cuotv daaih zoux dangh ninh mbuo aengx maaih baan oc. Liuz mbuo aengx nqemh. Mbuo duqv muangx mangc jiex nor oc, naaiv se zeiz horh nor eix nyei.